No is syn hok leech. Dus dat is wol jammer. Nou ja, ik fyn it wol hiel erch jammer natuerlik. Ik hie it leaver oars sjoen, mar ja, it moat toch klear. Dat ik it jammer fyn of dat ik him net misse wol, ja, dêr kin je him net foar stean litte natuerlik. Ja, ik fyn it jammer dat er fuortgiet. Ik hie him graach holden. Let's say goodbye with a smile, dear. Ik fyn it hartstikke leuk, ik fyn it gesellich en dy streken wiene him hjir net ôf te learen. No, miskien in oar. Hoi. Hallo. Hoe giet it? Ja, goed. Moai sa. En mei? Moai. Ja. Je moat soms de knoop trochhakke en sizze fan jonges, ik ha it hân, ik bin útstudearre, ik eh, moat sjen dat it eh, dat in oar der wat mei kin. En ik geloof wol dat er it wol wat kin, hè? Ja, ja. We'll meet again. Don't know where, don't know where. No, sjoch, alsjeblieft. No, dankjewol. Dit is him dan, ús Derk. Dit is ús Derk. Ja, hy falt my yn de grutte mei. Ja, ik ha toch al it idee dat, dat it ek wolris net goed gean kin, sis mar. Ik doar net, eh, ik doar net te beloven dat dy, dat dy noait útbrekt as er eh, yn syn nêst. Eh. Der is gjin prognose foar. En as je in prognose jouwe, dat komt meastal ferkeard út. Dus ik hâld my even op de flakte. We'll meet again. Don't know where, don't know where. No, wat tinkst derfan? Ja, no ja, sil sjen. Ik hoopje dat it goed komt. Some sunny